Нохчийн командаш, нохчийн къоман йозачунна пачхьалкх кхайкхийна, 8 шо кхачарна деназа деш, нохчийн къам меттигера дӀахӀоттийна ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Тахана вай вовшахкхетар бахьана, йозачо пачхьалкх дуьнен чохь дӀакхайкхийна 8 шо кхочуш деназа вовшахкхетта ду вай. Дала декъал дойла вай. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Тахана вай нохчийн къам Дала дуьнен чу кхоьллинчхьана, кху санна къонах тӀехь лаьтташ ду, хӀокху къоман дукъ. Тахана хӀокху къоман дийца дуьтур, дойтур дерг дукха гӀуллакх гайта дезарш кху санна кӀентий ду. Тахана вай 8 шо цхьа де паргӀат доцуш, хӀокху доккхачу дуьнен чохь уггар доккха, уггар боьха керста къам, къам, хӀокху 400 шарахь вай варадай кочара ца даьлла. ХӀара шалкъа а, эцу керста кӀелхьардаккха арадевлла ду. Тахана 8 шо бохург дуьнен чохь йоккхачу хене хьаьжча йоккха хӀума яц. Тахана юкъара кӀентий уггар бу боху юьртахь, махкахь, доьзалехь, хьанех декъала хиларх гӀазотехь аьлча, мила хилар и доьзалехь уггар гӀоле верг вара-кх и, юьрто, махко тоьшалла деш, юьртарий, доьзалерий, махкарий уггар денал, гӀиллакх, яхь, майралла гайта езаш дерг ду ду. Тахана керстано телевидени шайн карахь хиларе терра, Ӏехавала кечвеллачун Ӏехаваллал, ойла йоха кечвеллачун ойла йоххал, телевидени шайх йолу дела, ца дуьйцуш хӀума дац, бандиташ олу, террористаш олу, оцу дуьненна а хаьа, керстанна а хаьа, вайна хьалха вахьа а хаьа, цара и хӀунда дуьйцу, цара лело, цара дуьйцург харцо юй. Тахана хӀара дерриге нохчийн къам шоьга хьаьжна ду. Шоьх дог йовха а ду. Тахана шоьх дог лозуш верг зуда хила, бер хила, цомгуш хила и, лелош ца хиларх, де йоцуш, хьалаьцча, дӀа а виге, набахтехь хьийзош бу. Церан караваханчуьнца набахтехь хьийза вай, хӀаллаквай, дийна цӀа веанарг кхин хьалхалера стаг ца хуьлуш волу. Тахана вай дойур ду, вай хӀаллакдийр ду, вай сакхтдийр ду. Ну, вай дегнаш чу кхерам тасийта, вай гора хьийзо, вай доьхкаш хьийзийта. ХӀокху дуьнен чохь ша АллахӀ Дела воцург цхьаъ вац. Тахана къоман президенто, главнокомандующийчо, вай хӀокху чохь долу хьал вайна хаьа, партизанский тӀом шен указ дӀакхайкхийна. Цундела хӀора муджахид, хӀора подразделени юьхь йина, цаьрга вистхила, шен дог эцна, шен дагахь долчуьнга ладоьгӀна, шен ала дерг дӀа а олу, оцу керстанна бохкабелла нохчий бу бохург, керстано шаьш лелош дерг дуьххьара доцу дела, 400 шо хьалха долу дела. Вай нохчийн къоман денал, майралла, хаза гӀиллакх шайна девзачхьана дуьйна дӀа, вайна тӀехь Ӏазап шаьш ца латтийта, вай хӀаллак ца дича, къонах ву бохург, шаьш кагбина охьа ца виллича, бо ца хаийта. ХӀокху дуьнен чохь нохчаша йоккхуш йолу пачхьалкх, нохчаша гойтуш йолу майралла, нохчаша гойтуш йолу денал,